Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Camat Pancarijang atau yang mewakili beliau, dan alhamdulillah sudah menyampaikan sambutannya pada kita semua. Semoga Allah senantiasa memberi kesehatan, memberi kekuatan beliau untuk selalu mengawal kita, selalu mengarahkan kita ke hal yang terbaik, sehingga insya Allah menjadiki warga yang terbaik juga di Kecamatan Pancarijang ini, insya Allah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pancarijang atau pejabat yang mewakili beliau. Yang kami hormati pula Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Baranti yang alhamdulillah hadir bersama pada kesempatan kali ini. Seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, anggota majelis taklim, hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai nato pada syukur marajo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba afanginrengenna ri tolodi maneng, nasaba pappenyamenna ri tolodi maneng, nasaba petunjukna ri tolodi maneng, nasabari natopada engkaki ritu hadere ri onrong kaminang malebbi'e. Di tempat yang paling mulia, yang paling disenangi oleh Allah. Iyanaritu engkata hadere okko ri lalenna masiji'e. Saba onrong kaminang malebbi ri lebo'na lino, iyanaritu masiji'e. Sebaik-baik tempat di muka bumi ini adalah masjid. Sehingga narekko tollori tu ri masiji'e, berarti kita berada di tempat yang paling mulia. Kalau selalu ke tempat mulia, maka orang itu juga akan menjadi orang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Selanjutnya, salawat dan salam senantiasa kita peruntukkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berawal dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina. Magiro kira-kira, Bapak Ibu, perjalananna Nabitta dari masjid ke masjid? Ya. Dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa. Sininna to malebbi ke hadir, ini luar biasa ya. Perjalananna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Start dari masjid dan juga berakhir di masjid. Aga hikmana sininna to malebbi ke hadir makkedae, yakko meloki ritu sukses, Meloki berhasil, aja to mabela pole yasengnge masiji. Ko meloki matanre derajatta, harus dari masjid awalnya. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi manusia termulia. Tempona melo ritu mangolo sesena Puang Allah Ta'ala, itu berangkat dari masjid. Magi nakko masiji? Nasaba iyanatu masiji onrong mabbarakka ladde. Jadi, sering memang kami sampaikan bahwa yakko meloki mite wija-wijatta berhasil, maka dekatkanlah anak-anak kita itu ke masjid. Pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat Nabi itu lahir, langsung ritiwi okko nenena tama okko Masjidil Haram, bahkan sampai di dekat Ka'bah. Itu pada awalnya. Magi rifakkiro Nabitta itu didekatkan dengan masjid. Ipaddeppe memeng Nabitta ko masijie sehingga kemudian sinyamengenni ritu atinna Nabitta sibawa masijie. Saya kira ini penting untuk kita contoh secara bersama makkeda, yakko engka ritu anakta yarega eppota jaji, harusnya dibawa dulu masuk ke masjid. Terutama narekko melo ni rewe Bapak Ibu ri bolata, kasi singgah dulu anakta di Masjid At-Tauhid ini, nappa ritu ipatteru rewe ri bolata. Jangan langsung bawa ke rumahta. Apa iyakko langsung tatiwi lo ri bolata, Bapak Ibu, dena tu nafada-fada prosesna pendekatanna ritu nenena Nabitta, natiwi Nabitta ritu okko masijie. Saba magi, Bapak Ibu, ternyata itu anak kega-kega onrong pertama itiwi pada saat dia lahir itu akan berkesan dalam hidupnya dan selalu diingat itu. Tertanam dalam pemikirannya, membekas di dalam hatinya. Yakko engka onrong yonroi patiwi ri wettu munga jajinna terutama. Inilah yang terjadi pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mammagi-magi narekko itiwi toi anatta, ketika massuni pole rumah sakit atau puskesmas, dikasih singgah dulu di masjid ini, kemudian kita bawa masuk di sini. Yakko tatiwi anakta tama ko masijie, tapudanni. Makkeda, "Anak, inilah tempat yang paling istimewa di muka bumi. Bolana Puang Allah Ta'ala iye ana'e. Kalau Anda mau sukses, meloki berhasil, pakanjaki ritu akka-akka ajeta lo ri onrong iye." Sampaikan kepada anakta. Sampaikan kepada cucuta, eppota tapudangi makkoro. Makkedaki tu kapang, "Wah, nengkalinga ga iyaro anana iko ipudangi makkoro?" Jelas nengkalinga, hadirin, nasaba iyatu ananae, asal jajiwi tu anae, kalau kondisinya normal pasti bisa mendengar. Pasti bisa mendengar. Nah, pasti bisa mendengar. Ya. Itu nassabari masija iparingkalingi ritu azan. Masija iparingkalingi bang okko dacculinna, supaya iyaro jolo pertama yang tertanam dalam jiwanya itu anak. Ya. Sehingga baja sangadie tuo malampe sunganna, dia selalu mengagungkan dan membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biccu maneng laingnge. Madenni maneng laingnge, Puang Allah Ta'ala bawang maraja. Jadi, itu tertanam lebih awal, Bapak Ibu. Ya. Alhamdulillah, program Bapak Bupati terpilih sekarang ini, itu berusaha bagaimana anak-anak kita itu senang ke masjid, selalu ke masjid. Ya, alhamdulillah itu sudah kita lihat ya. Malam ini juga banyak anak-anak. Malam ta biasa ro ko esso Jumai mega toni anak-anak. Ya. Terutama narekko engka Jumat berkah. Wah. Iya. Cuma saya perhatikan, hadirin yang saya muliakan, ada yang perlu dirapikan. Engka melo ifakanjaki iyaro, saba mega wita iyaro anak-anak, namu mattengngangi makkatoba-pakatoba, iyana engka si tau tiwi kantong cella, lari si masuk. Lari masuk. Engka lalo ita iyaro ko video e. Di video itu kita lihat, tau loppo, tomatoana, mattengnga massempajang, engka tau tiwi kantong biru. Weh, makkaloloi. Wah, jadi sebenarnya bagus. Cuma melo irapikan. Melo irapikan. Tersyukur madrasah Sayyidina Puang Allah Ta'ala itu kalau hari Jumat banyak sekali orang memberi sedekah makan. Iya, banyak sekali. Cuma aja nakkomi bawang okko masiji tiwi, sementara engka bali bolata atau maperri de dijampangi, ya. Ya. Jadi ada orang, hadirin saya muliakan, berlebihan ni nalolongeng, apa biasa tananae, asal engka si pole, malasi. Engka si pole, malasi. Biasa tattellu nalolongeng. Ya. Jadi ini sudah bagus, tapi kita mau harus rapikan. Melo irapikan iyaro. Supaya de na terganggu iyaro jumana kasi iyaro tolo majjuma. Ya. Tapi suatu hal yang bagus juga, supaya matinulu ananae lao ri masiji e, majjuma terutama. Iya, majjuma. Ada juga masjid, sininna ananae, iyareng mana dui 5.000 ko pura majjuma. Woi, maega to iyaro, maega to lo. Mallalo makkabela. Iya. Ka masiji ko Pangkajene ye makkoro ye. Woi, mallalo kasi ananae lokoro ye. Iya, luar biasa. Itu juga bagus. Artinya memancing ya. Narangsang iro ananae supaya rajin ke masjid. Ada juga di Amparita seperti itu masjid. Alhamdulillah banyak anak-anak ke sana. Ya, itu salah satu langkah untuk supaya ro anakta matinulu lo masiji mabberjama massempajang. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Jadi makkoro bateta tatiwi tama anakta ko masiji e. Supaya ro anakta sikonta iritu sitemma atinna sibawa masiji e. Jadi ko tuo malampe sungana matu, de to manrasa-rasa pattuju iyaro ananae. Ah, inilah yang akan dilakukan oleh Bapak Bupati. Kurang lebih 586 masjid di Sidrap ini, setiap nanti malam Jumat ada kegiatan keagamaan yang dilakukan di masjid. Nah, itu nanti akan diabsen, ya, oleh gurunya, diberi tugas, dan besoknya itu hari Jumat itu diperiksa oleh gurunya di sekolahnya masing-masing. Nah, mudah-mudahan ini insyaallah ko 5 taung ilati aro selama periode beliau itu mungkin akan tertanam dalam hatinya anakta sehingga kemudian matinuni lo ritu masiji e. Apalagi narekko loni masiji e, Bapak Ibu, dena tu na HP. Iya, tapi engka tu tatiwi HP. Iya. Ya. Iya ko parelli Bapak Ibu tatiwi anakta lokko onrona imangnge. Sering saya sampaikan. Bawa ke situ anakta dan doakan di situ tempatnya imam. Nasaba iyatu onronna imangnge, onrong kaminang malebbi ri lalenna masiji'e. Jadi masjid itu adalah tempat yang paling mulia di muka bumi ini, tapi di dalam masjid itu engka si onrong kaminang malebbi, iyanatu onronna imam yang selalu memimpin sholat di situ, tempat yang istimewa. Mustajab paddoangnge koro, Bapak Ibu. Sering kita dengar bahwa Pangulutta Maryam, hadirin hadirat, indo'na Nabi Isa alaihissalam, nassabari barakkana paddoangenna ko mihrab e onronna imangnge tettong, itu bisa melahirkan seorang anak walaupun tidak pernah bersuami. Ya. De nengka nasibawa urane. Iyanaro wettue mega ladde tau maccurita. Aga nasiaro Maryam ise masiji mimmana. Degaga lakkainna. Maccurita maneng seddi kampong. Naseng iyaro Maryam mappangaddi. Naseng berzina saba magi de nengka nallakkai manengka ke anakna. We, maccurita maneng tauwe. Apa magi pammasiji. Nah, iyatu bahayana tu ko pammasiji tauwe. Cedde bawang tu, de. Nagoreni tu tauwe. Nasaba magi orang-orang masjid itu, Bapak Ibu, ibaratnya kain putih. Padaki laona kain mapute iyatu idi tillo masiji e. Cedde bawang koro macarepa, tappanitani tauwe. Tappanitani tauwe. Dena pada tu yakko iya mettoro jama-jamanna, ai dena jampa makkeda tau iya, ale, makko mettomi jamanna tu ya. Kalau orang masjid, Bapak Ibu, itu cedde bawang, tappanita tau kelemahatta, kekurangatta. Karena dianggap orang yang selalu ke masjid itu adalah orang-orang yang, ya, suci, orang-orang bersih, Bapak Ibu. Termasuk Maryam pada saat itu. Ya. Batena te maccurita, Bapak Ibu, tapi aga naseng Maryam, "Ya Allah, tania iya poelo iya gagae kajajiang. Idi poelo, Puang, saya tidak pernah bersama dengan laki-laki. Sehingga saya terima dengan baik, saya terima dengan lapang dada, saya terima dengan sabar. Nasaba idi poelo, Puang." Ya, jadi prinsipna Maryam, ibunda, indo'na ritu Nabi Isa makkeda, "Iya ko tania mua iya poelo agagae, saya bisa terima dengan baik." Taro maccurita tauwe. Taro maggosip tauwe. Ya, mega tu dosana. Apa nasaba, Bapak Ibu, duang rupa tu de naweddikki macai. Duang rupa de naweddikki tersinggung. Yakko nacuritaki tau na de to makkua. Ya, aja to tersinggung sebab de to je wakkua iya. Tau itu tu maccurita. Cau mo tu matu ko pajani. Iya na paja cauni maccurita. Yang kedua, de nawedding macaiki narekko nacuritaki tauwe, narekko makko memekki. Magi to melo macai na makko memekki. Makkeda iyanu naseng liwa gayana. Wah, memang magaya memang kaya. Ye, jadi ko magayaki, nacuritaki to aja to macai. Makkeda maki, "Iya memang cocok iya tu napauwe, magaya memang iya." Ya. Ya. Sininna tu malebbi ke hadir. Jadi itu Maryam bisa melahirkan seorang anak tanpa suami, barakka'na paddoangenna okko nabaca ritu okko mihrab e onronna ritu imangnge tetto, Bapak Ibu. Jadi bisaki itu curi-curi waktu, wedding iyaro narekko engka kesempatatta nasalaini imangnge koro, eloni koro tudang-tudang, melo doang. Iya ko engka pale anakta tatiwi lokkoro, ilo doangi anakta. Ya Allah, jadikanlah anak saya ini anak yang soleh, solehah. E Puang, pancaji kasi wijakku wija pakkapala. E Puang, pancaji wijakku wija macca. E Puang, pancaji wijakku wija sabbara. Pancaji kasi wijakku wija matturu ko dodo pajajianna. Itu sampaikan begitu ya. Ke situ ki. Ya, jadi aja na to mabela sappa onrong melo doang. Aja na to lo siccuru ko ri awana jembatang melo doang, aja na nakoro. Aja to marasa-rasa menre koro coppona bulue dan sebagainya. Melo doang, okkoni. Ada mi tempat yang paling bagus ditempati berdoa, Bapak Ibu saya muliakan. Itu di dalam masjid itu ya. Nah, sininna to malebbi engka hadir, kemudian tempona lettu Nabitta okko Palestina, di Masjid Aqsa itu Nabi dipersilakan untuk tampil ke depan menjadi imam passempajeng itu sininna nabi-nabi engka ritu maddioloi Nabitta. Ya, makanya itu ko massalawa itu masiji e, engka tu makkeda, "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis samai wa anta imamun." Ya. Makkeda, ipersilakanni monro yolo mancaji imam, sementara di belakang Anda itu seluruh orang-orang yang sudah ada di langit itu nabi-nabinna ritu Puang Allah Ta'ala, engka maneng ko mancaji makmum munrinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Berarti iyaro Nabitta alena pemimpinna nabi-nabie. Alena ritu ponggawana surona Puang Allah Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengimami itu seluruh nabi-nabi Allah. Ya. Seluruh nabi-nabi Allah. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan itu. Nah, niga mabbawa tero, ada riwayat mengatakan malaikat Jibril. Sebab memang iyatu bangnge, orang yang pertama azan di langit itu adalah malaikat Jibril. Orang yang pertama azan di dunia adalah Bilal bin Rabah. Pangulutta Bilal. Magi na Bilal ipitte mancaji pabbang pertama ri lebo'na lino, karena dia memiliki suara yang tinggi dan besar. Jadi, iyatu pabbangnge modala'na sitongenna tu musti maraja saddanna. Musti maraja saddanna. Apa engka metto tu daya tarikna narekko makencang ibanna pabbangnge tu ya. Makanja ibanna na maraja saddanna, samanna tassoro-soro tauwe lo maneng masijie. Tapi ko madodo saddanna pabbangnge, nasai malemma kasedding. De ulle lao. De ulle lao. Jadi itu penting juga itu ya. Kanja topa itu, ya, menunjang itu. Ya. Itu Bilal. Kemudian yang pertama azan di Mekah adalah Habib bin Abdurrahman asenna. Jadi, ero pertama mabbang riolo kotana Mekah, Habib bin Abdurrahman asenna iyaro tauwe mabbangnge. Ya. Naseng engka toga makkunrai mabbang? Oh, de gaga, iya. Nasaba iyaro idi makkunraie, ko meloki massempajang, de to mabbang. Aga pale pogau, maka mamake. Nasaba pekko ni pale sempajang sunna e, makkeda sempajang sunna, memang ni jolo ko tamani wettunna sempajangnge, ko meloni massempajang perlu, misalnya lo tungkeki ko bolata, nappaki tu kama. Kamaki. Tabe yako kamaki, pakanjaki bateta kama, pa maega tabbale-bale batena kama. Engka makkeda, "Qad qamatis sholati." Engka to makkeda, "Qad qamatus sholatu." Teganna cocok. Yakko meloki paccoco, pattuju bacata, makkedaki, "Qad qamatis sholatu." Jadi tu. Tania ti, ti. Tania to tu, tu. Tapi ti nappa tu. Qad qamatis sholatu. Qad qamatis shalah. Begitu ya. Kemudian yakko kamaki, Pak, biasa tong kawang kalinga, nataroi wau ko riolona asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Engka biasa wangkalinga tau kama makkuroi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Ya. Nataroi wau. Deni tarewa koro ko kamaki. Ye, langsung mi pada ko mabbaki, hadirin saya muliakan, ye. Ya, napa itu ko kamaki sisambung yaro dua kata. Dua kalimat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas sholati, hayya 'alal falah. Begitu. Ayo takkada hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Pasisambung iyaro dua ero. De napada ko mabbakki, mattungke iyaro kalimatna, hadirin yang saya muliakan. Kemudian tabe, iyatu mabbangnge okko masijie, iyato tu kame. Makkeda Nabitta, "May yu'azzinu fahuwa yuqimu." Nigi-nigi mabbang, iyato tu kame. Jadi tidak sembarang itu orang kamat, Bapak Ibu. Tidak ada orang berhak yang kamat kecuali orang yang azan itu sesungguhnya. Jadi nigi-nigi mabbang, iyato tu kame. Makanya itu pabbangnge, makerro hukumna massu pole masijie sebelum terlaksana iyatu sempajang nabangnge. Pak, biasa to tungka pabbatta deng. Kegi pabbangnge koe. Degaga massui kurmai. Ya. Jadi dena wedding sitongenna, makruh hukumnya, hampir haram. Iya ko engka tau pura mabbang naluru massu pole ri masijie. Iyapa nawedding massu pabbangnge pole masijie, iya ko selesaini massempajang parellu tauwe. Kecuali darurat. Kecuali darurat. Misalnya, tappa melo jambang. Nah, asuni aja tonrong, panrasaiki itu. Itu ya. Jadi kalau ada darurat boleh, tapi kalau tidak ada harus ki standby koe. Iya, pura ki mabbang, ko ki monro tudang. Kemudian hadirin saya muliakan, kanja'ni tu ko mabbang tauwe, engka jenne'ta na tu mabbang. Aja tu mabbang ko dega jenne'ta. Pangka to biasa iyaro, purapi mabbang, nappa lo majjenne. Kenrang, nasa napaka melo majjenne lah. Semaka memang de tajjenne, sama seko ka hunai, lari bawang ta masijie. Ala lo muki jolo majjenne, nappa mabbang. De to tu naik daki tauwe. Jadi, kemudian ko mabbangki Bapak Ibu, mabbaju-bajuki, pakanjaki pakeatta. Apa biasa engka pabbang, de nya baju-baju, apalagi ko koi lalo mabbangi, degang mitai. Nasaleppang bajunna. Lo, lo, weh, lah. Maka tosi je naliwa aku. Teh. Iya. Mega tu akkoro, iya tu bahaya ko engka to mabbang ko lalenna kamarae. Pasakka tu kedona, nakka gajena. Ya, kalalu biasa pabbang wita weccing aceng aga makko mabbang. Padega mitai. Pada wita pole saliweng. Jadi jangan ke sembarangan kita, ya. Jangan ke sembarangan. Pakanjaki bateta mabbang. Saba idi sitongen hadir sepabbang luar biasa. Aga nasa Nabitta, al muazzinul muhtasab, muhtasab, muhtasib. Naiya pabbang makkarna Allah, kasyahidil mutasakhkhisi fi damihi. Pada lona tu onrona to mate syahid e, iyatu pabbangnge. Wa iza mata lam yudawwat fi qabri, narekko mate tauwe, iyatu pabbangnge, de nanre ule matu ri lalenna kuburu'na, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, Bapak. De nanre ule nasa Nabitta itu pabbangnge matu lalenna kuburu'na. Jadi sukkuruki marasu sena Puang Taala yako mancaiki pabbang okko masiji'e. Luar biasa iyatu appalanna pabbangnge. Jadi jangki merasa rendah. Kong kattanaiki, Ibu, aga jama-jamanna bapakna? Nasai, pabbang dodong. Iya. Samanna melo mate ro paui. Nasaba bapak-bapak dodo kasi. Harusnya bangga ki. Alhamdulillah, pabbang okko masiji e. Syukur ka alhamdulillah, mudah-mudahan kasi enor naletei pammase, nawedding tama suruga pada onrona tau mate syahid dari sesena Puang Allah Ta'ala. Wah, luar biasa kalau begitu. Aja tu capello ko tanaiki. Apa kerjanya bapak tana? Iya, anu kasi bapakku. Muazzin di Masjid Kasiang. Nataroi Kasiang. Ya, harusnya bangga ki. Apa kerjanya bapak? Alhamdulillah, bapakku itu muazzin di masjid. Nasaba napahangi makkeda, iyatu pabbangnge adalah calon-calon penghuni surga. Calon-calon penghuni surga, Bapak Ibu. Napa iyatu matu pabbangnge matanrang yakko matu tokkongngi pole kuburu'na, astappa mabbangngi tu matu pabbangnge naseng Nabitta. Makkeda Nabitta, "Innal muazzina wal mulabbin." Muazzinuna, ya. "Innal muazzinina wal mulabbina yakhrujuna min kuburihim wa yuazzinul muazzinu wa yulabbi al mulabbin." Iyatu matu pabbangnge sibawa tuli mattalbiyae, naseng Nabitta, tu mattalbiyaki ko loki umrah, ko loki haji, ko puraki tu mannia, purani mannia haji, labbaik Allahumma hajjan, atau puraki umrah, labbaik Allahumma umratan. Setelah itu kita selalu bertalbiyah sepanjang perjalanan sampai kita di tanah suci Mekah atau di Masjid Haram. Aja tapa mega tosi bicarata, apa biasa wita tauwe megangi bicarana nasikkiri'na. Nah, makanya itu kalau sudah ki berniat itu bertalbiyah ki, labbaik Allahumma labbaik dan seterusnya. Ya. Iyaro to mabbangnge matu ri srimunrinna Puang Allah Ta'ala, yakko ipatokkoi pole kuburu sibawa to mattalbiyah, langsung kedengaran nanti suaranya itu langsung azan pada saat bangkit dari kuburnya. Jadi matanra tu pabbangnge matu ri srimunri, iya nengka tokko pole kuburu tappa nalai ritu banna, ai makkeda iya anu yekko ri lino bui. Tukang muazzin. Beliau ini adalah orang yang selalu azan di masjid. Napa iyatu appalanna Bapak Ibu, mega ladde nalolong appal tu pabbangsa magi, alena nassabari najokka tauwe ko masiji. Apa biasa tu beda Bapak Ibu, narekko engka to mabbang, langsung ku menre saddanna ku manarae, ibanding ko de gaga sadda messu. Apalagi ko mate lampui. Biasa de nasiaga tolo masiji e. Ya. Iyatu nassabari sebenarnya Bapak Ibu, antisipasi ini sebaiknya tasseddi masiji engka genranna. Engka bedu'na. Kamu paga genrata idi ke? De nagaga. Sebenarnya itu genrangi Bapak Ibu. Gunanya itu genrangi, gendang itu, beduk itu, iyaro ifake narekko mate lampu terutama makkukkui kadatai. Yapo riolo, iyaro pokok. Riolo iyaro pokok. Iya namuni genrangnge, makkeda nissetta, makkeda tama wettunna sempajang muni bedu'e. Tama wettunna sempajangnge. Iya ko engka tette ritu maraja saddanna wekka dua, berarti subuh itu. Dua rakaat subuh e. Iya ko engka tette ro genrangnge hadirin saya muliakan, wekka eppa maraja saddanna, berarti loro tu. Iyarega assara. Kalau dipukul tiga kali keras, hadirin saya muliakan, suaranya, berarti mangaribi. Isya empat kali. Baka iko Juma'i rumah biasa, tentu idi teman-teman ki engke hadir. Yakko esso Juma'i mappammula ele, de napada natette ero genrangi tauwe lettu majjuma. Sehingga iyaro pakkampongnge, Bapak Ibu, sadia maneng ritu untuk lo majjuma. Jadi iyatu riolo, mele maneng tu telo majjuma iye. De napada makkokkoe. Purapi katobbai napattama. Ternyata di Kalimantan itu, ada beberapa tempat di Kalimantan itu, ya, paling terlambat nih jam 11 ke mana nih itu ke masjid. Ya. Itu kebiasaannya orang. Ya. Ya, poi di masija molo masiji, tapi kuro saliweng moro mappelo. Ya. Purapi makkatobba, pakkatobbai nappa tama maneng, ya. Sebenarnya hadirin yang saya muliakan, manipi sarona ko makkoro modele talo majjuma. Manipi sarona, saro-saro nipi. Ala mo deceng ko de naluttu sarona. Ya. Jadi ko toloje makkasiwiang attongeng-tongengki, aja to mabbonga-bonga. Haruski mattongeng-tongeng, tamaki ko masiji e. Karena dua khutbah itu adalah sudah bagian daripada sholat Jumat itu. Tania ceramah biasa itu katobbai. Tapi itu adalah sudah bagian daripada sholat Jumat. Kaga tau majjuma mappelo? Atau engka ga tau majjuma maccurita? Ndak ada, hadirin yang saya muliakan. Nah. Jadi, iyaro pabbangi Bapak Ibu luar biasa tu ya, insyaallah di akhirat kelak nanti matanra iyaro. Nappa itu pabbangi magallo matu. Matanre-tanre ellonna, malampe-lampe ellonna. Tapi de'na makalle rita. Iya. Nasaba iyanaro ellongnge napake mangngobbi, mattampa ritu tempona okko ri lebo'na lino, hadirin yang saya muliakan. Jadi jaminanna Nabitta makkeda, ko engka pabbang makkarena Allah, de nanre ritu ule lanro alena matti ri lalenna kuburuna, insya Allah. Utuh, Bapak Ibu. Utuh. Saba engka metto tu dua tellu tau, de nanre ule lalenna kuburuna iye. Termasuk narekko engka tau maladde jagai sempajanna, insya Allah. De nanre ule matu tau lalenna kuburuna iyetu iye. Ini terbukti dulu di Mangkoso. Tahun 2009 meninggal dunia ero okko Mangkoso. Tahun 2019 natuju iyaro kuburu'e laleng kereta api. Laleng kereta api. Terpaksa dipindahkan iyaro kuburu'e. Saba iyatu kuburu'e wedding palette narekko engka passabarenna. Nomoro seddi, wedding palette kuburu'e narekko tania tanata yonroi mallemme, keberatan iyaro punna tana. He, maneng kekkoe mulemme nenemu e. Semoga iya tanae, tania tanana iyatu nenemu. Palettei. Ah, boleh. Boleh dipindahkan. Ibongkara iyaro, nappa yala iyaro ise'na kuburan paipalette ko onrong laingnge. Aja na cappa pawalunna mitala. Apa engka to makkoro? Terutama biasa ko matei keluargana mabela, ko Malaysia mate. Nalani kanukunna, nalani cappa wiluwa'na, nala toni ritu cappa pawalunna, nappa naebbura kuburu belle-belle ku sideppe'na bolana. Jadi itu namanya membohongi diri sendiri. Ya. Teloni massiara koro, massiara kubur, degaga. Kanuku mi ko laleng. Jadi itu namanya menipu diri sendiri. Ya. Aleta muto tipu aleta. Ya. Ya, jadi jangan kita buat seperti itu. Yang kedua, wedding palette kuburu'e, narekko nakenna proyek, bangsana ro jalan kereta api di Mangkoso baru itu kan sudah, ya, sudah jadi itu. Dan sudah difungsikan sekarang dari Makassar itu, ya, cepat itu sampai orang. Ya. Itu boleh dipindahkan. Yang ketiga, wedding palette kuburu'e, yakko yakkitaureng itu nalireng solo. Misalnya mabbiri salo iyaro kuburu'e. Makkedai tau Rappengnge, "Ai, kedua mani lempe iye nanuni, nalaringenni wae." Ah, itu boleh dipindahkan. Ipalette lo ri onrong mabelai pole saloe yang aman, itu bisa. Supaya de nalirengi solo, Bapak Ibu saya muliakan. Tapi ko dega passabarenna, de nawedding palette tu kuburu. Nah, ini di Mangkoso ini engka iyaro kuburu natujui, pekuburan natuju ritu laleng kereta api. Engka seddi kuburu koro, Bapak Ibu. Engka kuburu koro seddi. Tahun 2009 meninggal dunia, tahun 2019 ibongkarai kuburuna. Ternyata tidak ada perubahan sedikit pun. 10 tahun labe'e matena, degaga perubahan, mucedde muna. Pada bawa ritu silaloni fatama lalenna kuburu'e. Commo-commona, fute-futena, degaga perubahan. Pada yakko silaloni fatama, padahal 10 tahun yang lalu. Sehingga heboh pada saat itu. Sininna masyarakat engke pole mite herang maneng. Matili-tili maneng ritu mitai. Bisanya orang seperti ini. Jadi gangkanna isappa lakkainna. Berarti makkunrai mate di? Apa lakkainna isappa? Cobana benena isappa, orani mate. Iya. Magi na isappa lakkainna, saba iyatu tasseddie ro kehidupan rumah tangga. Ko meloki missengi ritu hale-hale'na makkunraie, tanai lakkainna. Yakko meloki misseng hale-hale'na makkunrai, uranewe, tanai benena. Nisseng maneng tu koro. Ya. Cuma iyami tu bawang makkeda de nawedding tu curita ladde kelemahanna lakkaiye. Aga je nasi lakkaikku de gaga jama-jamanna. Sisenna tanai siaga anakta, naseppi tu. Ih, tania apa tu jama-jamang iya tu? Itu. Maka reji iya tu anak'e. Egana tau Bapak Ibu melo anak, tapi depa yarengngi ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iko tu pitu ni. Asa genna ni gerna asa de, melo buat tambah tellu. Wah, 10. Iya. Jadi, makanya itu suami istri adalah hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mereka itu adalah pakaian bagi Anda dan kalian adalah pakaian bagi mereka. Aga sepakeang menutup kekurangan. Kita sampai kekuranganna pasangatta aja tosi na idi curita kiri kanan. Loi mappasa nacurita lakkainna. Loi bottingnge nacurita ambo anakna. Loi mammajelis taklim. Jadi aja, jangan ki. Kecuali ko meloki sappa solusi, makkeda aga igaukeng iyakko makeddi lakkaiye. Ah, boleh. Oh, pakkuiye, pakkui carana, pakkui carana. Boleh. Ya. Makkeda aga tosi gaukeng ko pagasa-gasai lakkaiye. Ah, boleh. Engka tu matu pudaki makkeda pakkoi lanca pole munri. Misalnya kan, begitu ya. Hadirin yang saya muliakan ya. Jadi isappa lakkainna. Iruntu lakkainna ye tau matewe, almarhumah ye. Itanaini, makkeda tabe Pung Aji, maraja dampeng kasi. Tapudakki aga kelebihanna almarhumah ye. Wedding amma kasi contoh-contoh. Mammagi-magi ko mate tokki matu, insyaallah de tu marigaga lalenna kuburutta utuh sampai masuk surga, hadirin yang saya muliakan. Aja na to bonyo nanre ule lalenna kubure, Bapak Ibu. Iya ko wedding iya motoro tappata tempota tama kuburu'e, iya motoro matu tappata ibangkitkan dari kuburta semua, insyaallah. Jadi makkeda lakkenna, iyaro naseng ya wissengnge ye almarhumah, tempona tuo dua kelebihanna wita. Yang pertama naseng, de napajati mappangaji dasar. Ya, ma-TPA, de gaga ye. degaga makkeda mengeluh, degaga makkeda maddareke, mappaguru matteru-teru, engka gaji, degaga gaji, de nengka na mengeluh, de nengka na nau-nau. Itu yang dilakukan. Iyamoro napaggurang a i u, ba bi bu, ta ti tu, sa si su, la li lu, ka ki ku. Iyaro, ale purona a. Ale pu rawana i, riawana i. Ale pu dapanna. Iyamoro. Iyamoro napaggurang iye. Tapi ternyata itu Bapak Ibu, iyatu guru TPA e, simakna iyatu wanuae. Kongka hadire semenaka guru TPA selalu mengajarkan Al-Quran, mabela iyatu abalae. Makanya Grand Syekh Mesir Ahmad Thoyyib, ya, Grand Syekhnya Mesir itu cita-cita terakhirnya adalah ingin menjadi guru TPA. Luar biasa itu ya. Magi nasaba cahayana iyatu bolana to mappangajie lettu minre ko langi iyatu sitongeng-tongenna iye. Tembus itu. Iyatu bolana to nonre mappangaji Bapak Ibu rebo'na lino. Ya. Jadi ero nasiawita, de napaja mappangaji almarhumah. Engka gaji, dega gaji, tetap mappangaji. Saba napahami makkeda iya gajikko ko Puang Allah Ta'ala. Siaga to pole ko padatta rupa tau. Siaga to pole ritu pemerintah. Tapi ko Puang Allah Ta'ala, de nagaga cawi pabberena narekko iya paggurung itu akorangnge Bapak Ibu. Ya. Bahkan iyatu akorangnge, hadirin yang saya muliakan, ya. Ya kongka tau simata mangaji ri bo'na lino, de ricallai matu matanna kursi ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yakko napake dacculinna maringkalinga, de ricallai matu dacculinna ri seri munrinna Puangnge. Yakko napake atinna magguru akorangnge, de ripagessa api ranaka atinna matu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu hebatnya Al-Quran. Yang kedua, nasa kelebihanna almarhumah iye, maladde najagai sempajanna. Degaga yaseng sibuk, degaga yaseng mega urusan, degaga yaseng botting, iyarega naga, iya narapi wettu sempajang, mesti nasalai onronna, nalo massempajang mabberjama terutama. Matteru-teru iyaro hadirin saya muliakan. De nangka napaja itu jagai sempajanna. Betul-betul nasa almarhumah, iya dega yaseng makkeda sibuk, dega yaseng makkeda mega jamang-jamang, iyana wettu sempajang, mesti nasalai onronna nalo massempajang Bapak Ibu. Maladde memeng najagai sempajanna. De napada sisa tau ina tallemmeni ko tengngana pestai pada salama. Pada salama. Innalillahi. Ya. Narapi wettu sempajang loro nasewe. Matu-matu pi, baru-baru ke je pura mabbedda. Apalagi bedda soli tona. Bedda 7 juta. Sijammi purata mabbedda tama loroe mappikiri kencakki. Tolo majjene laba 7 juta marenna lakkaiye. Jadi hadirin saya muliakan, natunda-tunda ni jolo. Laba wettunna loroe. Tama wettunna assarae, ifaringerangi si, "He mama, belum paki sholat. Ayo mi, loni massempajang assara." "Ko jolo, Bapak. Depa tu pura mappoto-poto." Monro si? Monro si mappoto, masselfie kiri kanan. Pura iyaro rewani, labani wettunna assarae. Mattengnga lalengngi rewe ri bolana, de napaja nafessa ulunna. "Bapak, sakit sekali kepalaku." Magi? De nangka nasewa tinro ko yawana tendai maccurita tuttu. Matu-matu pi Bapak, jolo ule-uleu. Labo wettunna mangaribie. Tama wettunna issae, "He mama, wettunni, issani." "Wih, kasi Bapak. Sipije-pije matakku. De nulle mile." Magi? Napije iyaro matanna, pappije bulu mata. Ya, pa magi melo ladde nasaingi bulu matanna India e, Ara e, naogi. Jadi masessa memekki. Iyana ritella gayana solangi. Jadi gayana solangi, ya. Ya. Jadi hadirin semuanya kalaba. Degaga. Tapi ini hadirin semuanya makkunrai no almarhumah ye, menurut keterangan lakkenna, beda soli, beda sempo, dega perbedaan. Iya narapi wettu sempajang, mesti lo massempajang. Namu sibuk, lo massempajang. Namu mega jama-jamanna, lo massempajang. Sehingga diberikan kelebihan dan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10 tahun yang lalu meninggal dunia. Tidak ada perubahan, degaga itu perubahan, Bapak Ibu. Sama 10 tahun yang lalu, tidak ada perubahan sedikit pun di dalam kuburnya itu. Kenapa? Wassele'na maladde najagai sempajanna, hadirin yang saya muliakan. Jadi narimakkuannanaro pakanjaki bateta jagai sempajatta. Aja tapancaji alasan sibuk. Aja tapancaji alasan malasaka. Aja tapancaji massempajang, namu malasaki, sesakit apapun kita, jangan berhenti sholat. Karena inilah sholat, hadirin yang saya muliakan, jalan keselamatan kita sukses di dunia dan di akhirat, degaga laing sangadinna sempajang simata-mata, Bapak Ibu. Itu ya. Nah, makanya itu tateddu anakta. Tateddu anakta, tubbi anakta lo masiji, supaya mereka juga senantiasa mendirikan sholat. Hadirin hadirat jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yene sempajangi, Bapak Ibu, tanamkan dalam diri kita bahwa degaga laing asalamakeng wedding lolongeng tanpa melalui sempajang. Sempajangnge iye. Lino, asalamakeng ri lino, sempajang. Asalamakeng ri ahera, sempajang. Iye. Ya, ko meloki passalama anak-anakta bangsana maneng iye, jagai sempajanna iye. Pakanjaki ba sempajanna. Iyana makanya sempajanna anakta aman iya tu. Aman iya tu ya. Saba engka jaminanna ritu Puang Allah Ta'ala, "Falya'budu rabb hadzal bait." Sompai Puang, pada sompai ritu Puanna iye Ka'bah, Baitullah. "Allazi at'amahum min ju'," yang memberikan makanan kepada orang yang lapar. Aga bettuangenna? Iya ko massempajang, insya Allah de nataroki malupu malewasa Puang Allah Ta'ala tu ri bo'na lino. Yang kedua, "Wa amanahum min khauf," yang menjaga orang, memberikan keamanan dari berbagai kekhawatiran-kekhawatiran. Bettuanna ada, iya ko passempajangni wijatta, jangki khawatir. Aja na tabata-bata. Ina tettongeng sempajangi wijatta, insya Allah mattuju lalo iyatu anatta, insya Allah. Karena kenapa? Salat itu tanha anil fahsya'i wal munkar. Mencegah orang melakukan kejahatan-kejahatan dan kemungkaran-kemungkaran. Jadi, ina massempajang wijatta, dena tu nabbelle, insya Allah. Ina massempajang wijatta, dena maceko-ceko iyatu. Iyana massempajang wijatta, dena natipu tauwe. Iyana massempajang wijatta, dena ala gaganna tauwe. Iya. Iya ko makessinni batena ritu massempajang. Magi sempajanna ritu pattuju laleng, hadirin samudiakan iye. Iyatu makkeda Puangnge, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar," itu ya. Nah, kemudian aja tapaja millau doangi anakta, engka tu paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam, yakko ibaca ro tungke-tungke purata massempajang, jangan ki tinggalkan tempata dulu sebelum kita baca doa itu. Insya Allah mattuju-tuju sempajanna tu wijatta, iyanaritu ibaca makkeda, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min zurriyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Iyaro tabaca iye. Aja tasalai, aja tasalai onrotta tudang massempajang, sangadinna pura tabaca nappaki massu pole masiji iye. "Rabbij'alni muqimas sholati wa min zurriyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Kemudian yakko makanja sempajanna, sempajatta, sempajang wijatta, tingkatkan dengan sholat berjamaah. Ya, sempajang berjamaah. Nah, orang yang pertama sholat berjamaah itu adalah pangulutta malaikat Jibril sibawa malaikat-malaikat yang diterima tobatnya. Pada saat itu macai Fuang Allah Ta'ala ko ri siega-egana malaikat, ri wettu makkedana malaikae, pada saat diciptakan Nabi Adam alaihissalam, mega malaikat maprotes, "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima." Makkeda, "Fuang, maga sina meloki pancaji tau? Lomi tu matu makkaso-kasolang, lomi tu mappijaja." Sehingga pada saat itu macai ritu Fuang Allah Ta'ala, gangkanna ya, dibinasakan oleh Allah siaga egana malaikat, tapi di sisi lain ada malaikat bertobat pada saat itu, termasuk itu malaikat Jibril, termasuk malaikat Mungkar Nakir. Ayenaro tu natoba isuroni lo majjenne yawana aras. Hadirin saya muliakan, kemudian isuroni massempajang dan dipimpin oleh malaikat Jibril, itu bisa dilihat di dalam kitab Nuzhatul Majalis, narampeang gurutta riwayat makkoro, makkeda iyantu nassabari pertama-tama ritu asal mulangenna jenne'e, iyanatu tempona toba siaga egana malaikat, nasuro itu lo majjenne yawana aras, kemudian dipimpin sholat dua rakaat oleh malaikat Jibril, Bapak Ibu saya muliakan, ya. Jadi itu sempajang berjamaah jama-jama malaikat. Jadi ko to massempajang berjamaah tu, onronna tu tettong malaikat yonroi maneng, Bapak Ibu. Makanya mulia, malebbi atu mabberjamaah, jama-jamanna malaikat, Bapak Ibu saya muliakan. Jenne'e jama-jama malaikat iyatu. Jadi aja tapaja majjenne, terutama ku meloki matinro ajjenneki, meloki manre ajjenneki. Iyatu nassabari nappisakka to panritae makkeda aja mu manre yako junnukengngi. Nasaba magi de to majjenne. Yako junnukengngi tau timmanre agaga, timmanre nanre, timmanre aga, makkeda to panritata itu bisa mengurangi dalle'ta sitongeng-tongenna iyatu ya. Jadi aja tanre yako junnukengngi. Yako puraki sideppe baineta, puraki sideppe lakketta, kadang kita junub, namu lenna nanrewe, tapereng-perengi jolo, toloccemmi wajib nappaki manre sesudahnya itu, Bapak Ibu. Aja to manre ri gaungkata junnukeng. Aja to manre ri gaungkata ritu berhadas besar. Kecuali pura paki cemme wajib, napaki manre, napaki minung, hadirin yang saya muliakan, ye. Inikmati yaro ye. Nah, supaya makkeda simata napassagene tu dalle'ta Fuang Allah Ta'ala, nassabari barakka'na jenne'e, hadirin yang saya muliakan, ye. Termasuk ko meloki jokka, ajjenneki jolo ko meloki jokka. Makkotoro paimeng, yakko engka tau melo mate, tajenneki jolo. Mudah-mudahan engka jenne'na, natiwi mangngolo sesena Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Aga naseng Nabitta, "Iza qubida ruhi abdin," yakko engka tau ireddu nyawana ri malaika'e. Kemudian, "Wa huwa ala uduin," nangka jenne'na iro tauwe, makkeda Nabitta, "Kutibat lahu syahada." Yarengngi pangka mate syahid iyaro tauwe, yakko engka jenne'na, naluru iyanaro natiwi mangngolo sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka tau sakarat, engka tau madang, tajenneki masija, supaya engka jenne natiwi mangngolo sesena Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mari kita berdoa. Amin. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, amini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna muqimis shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.